tahu pakai untuk agama. Joka ni. Ia riasa maka dapat kui carana lino mancagi akhirat. Jadi lino isapa tapi tololongan ngapalang akhirat. Bahaya tu si balikan na. Angka tu tahu jama-jama akhirat na jama tapi lino minalolongan. Hingga. Kega termasuk Pak Dawe, termasuk na bangsa naku. Yan na joka na ampal lo minanawa-nawa ya. Ustaz capu na ya tu. Jadi aja tak ada ya rostase kojok kita pahalaman belum tentu to. Jadi aja tak ada ustaz seba malolong de namu ini Pak Darae, namu ini Pak Galunge. Arogia ngapatu ini koloki magalu tak ada lino mi rotannya akhirat jama-jama patu. Iya tu ampai ko tomelo salai bola munro ki cinampa pakanjaki rampan na nyawa ipangolay alewe ko pong Allah Taala meka polo sapay dale halala mun kajero wija-wijaku kasi mo pandrehi. Iya naro nang katawan di ngupakeun tu agamamu ang kape taruntu degaga taruntu manasan yang katalolongan ngapalang akhirat. Iji loki mak balu makotoro meka lo pasaya ka kama kasiwa di dale halala na lengi po Allah Taala nang kawanong ng wijaku pake pasikolay maka itu jihad agama itu. Aja tak kada lo mak balu ko pasaya lino mide akhirat mato yetu ukuni na mega tau tasalay. Nasaba de na pangoloy atin na sebelum joka. Yan tu ampai niya poko. Ini tau mak jama ko kantoro makalo ki perusahaan mak jama. Perusahaan aga tonri mak jama atau ko kitu mak batu. Niya kang begitu. Aja tajok ke bawah. Ini tu ampai perlu niya. Pak tajok ke bawah tu dia kak kong ka pangoje nasa temelo mangoje nang kaya kemajara cicila motor. Oh, pangoje capu nanya tu. Cicila mi kang ka maubang. Aja di nayero apa dami tibu be nasa temelo mak balu-balu dia kay lolongan nang kaya kemajara ngarisan. Ai tau kunru ya tu. Aja nayero tanaman awai. Gini kagi untuk keluarga nasaba nakan nay dalele ko keluarga. Yan tu ampai makana innamal a'malu binniyat sininna malai okuinya itak gatuhe. Getalok kumanang iro. Ini mitu nonroy jaja takada sampajang jama-jama lino jama-jama akhir. Angka tahu mas sampaja Pak jama-jama lino minalalu. Artinya tanya akhir sampajana. Ya mempai lo mas sampaja Pak metodo manci cale. Ya namelo pemilihan teragi lo mak beda Jawa sisa na terpilih dengan kana ubah. Itu. Jadi aja tak ada sini masih daktai mak bantu di kiri kanan maga apa melo ngipite. Jadi belum tentu tuh ya tetangga ya agama. Nah sebab mega tahu mak kopa hanya membungkus agama. Agama miyak ukuran. Padahal niya eminonri jadi itu tuh Pak ya tu ampai angkat tahu ko tu makan mak galung maga de mesti itu. Mesti ka ya nanti ya madari po datawe maka dia ko milaw do ko aja jit na kuma na capak na ilaw do nga ngipak dara na dupay tanat-tanan na ilaw do nga ngipak galungan na dupay ase na ilaw do magay nena de do dupay ase na pak galungan de mo andre warra iya bayangkan ni gare iya na de na dupay ase na taw sidrape Pak mega taw Kalimanta de andre ina de dupay ase na te na sabang magay warra na sidrap lagi lokro. Ya siya kampung kita may nasa warna pala sidra. Uy. Ya si warna pala sidra. Uy. Ya magay nasa bairo kang jadi. Ya tu ampai Pak dongang aja no ko bakampot ta ilaw dongang ni. Ilaw dongang ni ro mabelay ro kumagay ko mat. Ilaw dongang aja na macika Pak dongan ta aja no ko to ngami bawang. Itu doa itu penting. Malangitkan doa istilahnya, pekuy caranya supaya doa itu menyeluruh. Ilaw dongang nasa makom itu si sele-sele. Ilaw dongang bali bolatan na madece. Apa ya kosogi bali bola tu pasti kato talolonga kecuali bali bola kaddi kato je tu bali bola maka seke mogok pioto na may soronga ang kato tawa ko tu iya mi kome iya kome si bantu mi cawa-cawa iya ko den kupuran ni bantu tu lima tamusu ni kato tawa ko tapi dito ka ko pasetangan de gaga ate siya na tamis saya. Tama nih, ya, pas setengah 8, ya. Jadi makiro, kemudian, maka dah kau nak usahakan iya rosinin nagaga 47 lokomanang ya gamah. Aja na lobang, ini mani aga jamata. Mak galung, ini akan sapadale halala untuk keluarga.
Jadi aja tak kada menyanyawana guru menyawana ustaz ibadah mana de namu ini pak galung ibadah to namu ini pak darah ibadah to ya itu ya nak jama mau tahu pak barakah na ya tu ampai na cecah na bita tahu kutu angka tahu pak sahabat na nabita mak jama isi bawa nabita na tapangala lima na nabita pak makaropa ini mana tapanana nabita liman na yaron na sahabat na giling inaitai malepak-lepak liman na yaki di mati me cupang aga sana kajar sana malepak liman mak dori-dori liman na maka dia nabita magi limamu na koy maka dia ya Rasulullah ya jama-jamaku marepak batu kasih iya na ruwakatan niya ni wapapekangi iya na balu upandrangan keluargaku iya ro nabita nagattal liman na ro sahabat na bawi lai bau liman nabita bawi liman napa makna nabita bikene makomana ngi umma ko de no masarah isa suruh ke mana nih coba gare berarti itu tau magala makareso untuk keluarga itu yang disukai oleh Nabi tanya ustaz ya lai bau liman ko nabita agak pale tukang batu iya itu tukang batu makaropa liman nama repak batu tanya pemborongnya tukang batu tukang batu itu magai nasabak makareso jina poji tu nabita tau makareso untuk keluarga turu pusana ya na tahu yang tuli makareso itu ini tu ampai mega tu ustaz dangkang mega ustaz mak dara mega ustaz mak galu nasabak kami tu barakah nah ini polengi aja nak kada wa ustaz ni magalu mega to ame na jama la cecing de nak ko de makiro tapi angka pesan na guru tak saya ingat sekali itu ya kong ka aga mo jama na mo pamule aga mo jama mo madecing aja na mo salaya tu ya na tu mo pananungan na mo maningka ko aja mo salaiwi mega to makoto mambalu kaju-kaju jolo sisan na maningka mak balu lamari di misalnya apa aja ni mak balu kaju maka dia urut tede aja musalaiwi agi munrui pamulan nama deceng aja musalaiwi jena romu pananung apa ko mapisau ye tu mulete lokwe capu matu apa okotia tu nataru puang Allah taala te dalemu ni kata mako tu pak mendre usahana na salir jama pamulan malah di jama baru bangkar ro kono magai tatutu idalena maka dia gurut ta iya tu pada wa itu maka da pulukom itu nang kajajiok kwe gina mo maga rajan na kolangi mon riko mata tepo ni wa itu beti matu itu jadi maka de agi mu pamulai mu madece ngokon itu na saba okot ya tu ya ko mabalu-balu bepa mo na ko tu madece aja no mapisa tu mabalu bepa okot ya tu mon rodale mo ya ko mampi-mampi mo bembe mu madece iya na tu bembe mu patalu si foto-foto ko itu bembe jadi makiro itu pesan atau panrita ya dan saya amati betul pak angka tahu sogi uruntu mak jaimi pamulana mak jaimi tapi sogi ni makoko mak miliar ni dina dena salah ya mak jai tali mak jai matoi nasabak mage nasa okko me matiele tak daleku iu jamu madecing ini masalah jadi tuli makor jadi iya di jama-jama Pak Mega tu tahu tuli kalete-lete dia nama rigako jam ya dia me jagi jam isapai kega yonroi nama kanjak-kanjak dale iya na tu tapan nanungan manu itu di tahu kampung si rupa mana mak burasa mana mak donak mana mata nak berale mana mata nak cagur itu cagur mana gitu mak balu apa kita mengapa mana sih ya gak apa natane nasa siaga bola pagali nasa tak 200 sak buseso nasa we meloto ka tu pale itu jadi makaro di padalang ngiletak dalik na tahu jadi aja masing-masing Allah meletakkan jalur rezeki aja na taimpurui tahu ko makado ya toro dalik no lalen aja iya namanya gak tahu pak na stres tahu makehe mapamula jama-jaman ni nasalah kalau telete dia na mejaji nasaba angka na lete dalle pada ko to sapa on rama kado kiang kawai tu tuliuk ko no tu aja na mulete ya ko berkembang mak balu aku mak pesan ni aja musalaya tu ya na tu nak kada gorota aja mututui
dalle monre simula. Ya naro. Jadi tapi nalak manci pasato moto itu cuma kami upodangi apa aja itu dalle kemana engka tu pantangan na atau masa pasapa dalle termasuk ya tu de nawat dingin salai masigi ko mapatamu pi kusubui aja ta salai masigi ko mapatamu pi jadi masyap kita salai masigi maka dia itu guru ta ya nang katau de panite lalangi pusamo pinarewa ay marat gitu. Iya itu ampai monroki masih sikiri itu ampai nasuroki nabita masih kiri. Iya napita na tanay arewani de na marajita sapa dale itu malomo. Yang kedua ya keto mandre aja nih ale roma belai. Koyolota na mega to pades kapator iliman. Maka bela mak julek ka. Angkana koyolona. Wow. Aja hikmah na ya tu magay na saba iya ko angka tau iya tu nala makai bela na japu marat jito tu masa padal iya pi iya ko ko miolo na nala ibawat tu dalle ilomuyang mega po ini po angka ku woi pada eskapatore lima na macan ne itu makiro jadi itu hikmahnya itu. Angka mana tuh Pak? Magi makun raya ko makeme ni atiang tak buka mu timun. Iya ko makeme tu. De upui di macap-macap. De aja tak buka timut tak ko makeme. Kia korone de na marigaga makun raya to miha. Ya mi ko timpu na buka isumpane ko makeme na tutu. Aja. Magai supaya botim paru arwaneta. Kolibot timparu lah kaye. Ya nang kamakun rei make mana tatutu timunna tatutu tu timunna si dia. Makiro tapahan ni. Ya ko dia tapahangi makun rutongan ni. Maku itu jadi angka mana tu hikmana? Angka hikmana. Dia itu nasurok bangi nabita. Itu ilmunya. Iyo pumidi tomatoy dia marigaga. Jadi itu malolo pasang iya makiro jadi ada semua hikmahnya itu makanya dalam agama ini Pak luar biasa jadi iya ro pasangan ya jadi ajak tak kada lopi tema sigi napa agama lopi tema pengajian napa de nako namun loki ma pengajian komimi ma pitangi baju baru tak masalah tuh asmi kalau pengajian tak kali pura mak jai baju baru itu sebenarnya jadi agama itu apapun jadi rogi itu maka ia minasang agama ko masigi deh jadi ia matu perjalanan tahun nih apa Desember nih tamai matu Januari ajak lalu pamule makokohe tania akan ikutome jokah tulinya akan ngir rewa ki pole makareso aja tak terutama boleh lepangi jolo ko lego cinampa magai apa ia rojinge koto pole joka macio tu jinge yana tu ampai nabita nasuro ki mak beresalla koto tamu ko boleh magai nasaba ia koto mak beresallang yana tutu ipintun na jinge de tama yana tu ampai madari mega tau makan magi je bolaki na setangan iya setangan nasaba ya ko tama ki de to mak beresallang na ia tu pintun na jinge tertutup benulet tama itu boleh nari kuma beresalang itu boleh joka beresalang ikut tama ki namo de gatau aja tak kadang kapatau iya mi komeki sempo dale baca di kula Allah kuto perma beresalang sempo dale itu bahkan makada nabita sahabana nabita gang katallu bali bolana macu madecek koto tama boleh tu perma beresalang apa baca kula Allah iya atau ibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nah, itu. Jadi itu di dalam Quran surah An-Nur itu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Magai nasaba di situ mensalami malaikat rahmat. Jadi itu dibaca supaya dia nama pala boleh yondrot. Itu ya. Saya kira ya nau pangulongan Bapak Ibu sekalian memagi-magi nampak berkah ipong Allah Ta'ala. Tapi penting upodangi maka dah usaha kanginang ka amalatta
namo tace de di kumanan ngamoy. Masalnya pura ki masam paja perlu tabace kulu Allahu akatallu. Napaki joka ye di pasikola kong kana tamasikola atau napaki anu al insyirah alam nasr tabaca. Tapura masam paja perlu baca alam nasr akatallu. Magai supaya derajatnya diangkat. Maka de guru tak dega gatau manca dia nak guru ko ye tu namalkan. Dalam nasrah. Kung katau napay mapamula-mula kehidupan na mahonor-honor maga ko may aja tasalay surah al-insyirah. Alam nasrah. Mabuka-buka balu-balu kinanapaki mapamula-mula baca alam nasrah. Insyaallah. Barakah na itu surah itu akan diangkat terus. Ya, amalkan itu. Itu penting saya wasiatkan. Dito tu nama lampe, kumeki matanang hati ina ata na. Tanah-tanah pa pinading itu deh nama sumpah pa pinading. Pa madaritung ka makalilya ina ata na tabaca supaya ditanangkan kalbu. Saya kira ya narupa ngolongan mamagi-magi na pabarakay po ng Allah Ta'ala. Dito kami makutana. Ka, iya. Waalaikumsalam. Iya. Iya. Terima kasih. Makije bu ya. Sebenarnya ia sangema baca-baca milau dong. Makanya ko makane baca dosa lama pak doang ngasalamakan. Naiya ko pak doang ngasalamakan tu Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam wa danal jannata dara salam tabarak rabbana wa ta'ala tayyasal jalali wal ikram Allahul ladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. Suratul Fatihah. Lillahi ma fis samawati, capakna suratul Baqarah 2 ayat terakhir. Itu pak doang ngasalama kemana? Tapi ya sange pak doang belum tentu diterima. Toh, jadi dia na salamana pak doang diterima. Nah ya ku idi bacai, idi matong mandrei. Ya ko dia diterima dia na to masih dakka. Ya po ko pu ima bacai na mo dia diterima don na manca gitolak balai andrewe. Jadi na mo sitongan na dia dipandre. Cuma rogi mi ko dia diterima don na dia na kerenduangan. Makanya ipandrei. Jadi dia gagal hubungannya ya tuan rewe si baba cadongnya dia gagal. Aja tak kada ya na dia gagal ko dia diterima dona dia gagal. Cuma ya miro ko to milau dona dia diterima okko ki andrewe mak denno ngapa ka desa na nabita. Maka dia kong katau pandrei tamunna patapulo sona patapuluan ina dia na capu ko tanah. Salamang kaya tuan rewe nama kasibiang itu tahu pandrewe manca jipat tolak abalai loko tu tahu pandrewe karena didoakan oleh malaikat. Jadi kan makiro jadi ini tu ampai makanya ko pu imam iya ko mare paitanay pu imam kada panang kawatut ta pu imam makiro na sabak tanayro don na poko iya ro patolak balana nih namo potode ni lodong de na dati pu imam idi ban na baca korona patabawa pu imam lo bolana nandrei de na marigaga makiro ini na marigaga ini na baca ina namoje de to palin na andre namode kami mapamula sampai sunnah ni apa ia tu awal na baca dongeng sampai sunnah ni angkat bola nalawi nabi bola na sahabae ni palina kang andre ini penting podangi pu imangi ipalina kang andre tapi ia ro nabi tabatun na ipalina kang andre ko alena pangulut ta Ibnu Abbas makutani nabi ta maka de jolo-jolo meka milau dongak ko. Dina kada meka milau dongak yanre, maka da meka milau dongak ko. Jallo ka nga onrong ken rawat di nga masampajang. Jallo ka nga onrong ken rawat di nga masampajang. Iya to na mancaji dalelewe nang kataw makada
dena waddi to bangun masigi narekoy tu tanah makara-kara. Dena waddi yonroi bangun masigi narekodena mana saya tu tanah nak diretawe. Apa nabita melo mas sempajak okki bolane Ibnu Abbas makutana mopa jello ka nga onro kinro ka waddi mas sempajak. Coba itu ya jina tu nakadaya nangka tanah de nasarahkan ite nonrite mabamu masigi maka de to pandrita aja mau sempajang kok tuh walaupun seluruh bumi ini adalah tempat sujud tapi iya ronala dalile maka da nabitta lagi manasok ke bolane Ibnu Abbas na poda mopi maka da jallo ka nga onrok kinro ka wadi mas sempajang meka mas sempajang bilodong ako da jallo kan ko sunna bolana lono ko nabita mas sempajang nilodong pura nilodong na palomandre cuma yeri di imata komelo masampaja metaladai nalai repa sinin na boleh nendreki na sampaja gimana Muhammad Rasulullah magai makuye iya ro sampajange dong na degaga onrong si sambu puang Allah Ta'ala si pak bicara langsung de na pake perantara kecuali sholat jadi yesitongan na hakikinna ya komelo ki membaca doa salama asam paja sunnah haja ki okuri lalan na tilaw doang pura pi milaw doang na palaw mandre ya tu makan jalan dah cuma iya mi mataru-taru dia mani masuleka dari itu wakiro jadi iya tu kanjana tapi ya kui di baca makan jasa bu nasaba iris sama kada koi butuhkan melo kak komakoi tapi patolak balana de gaga. Iya po ko tabawangi makada pura diubaca tabawan ni pu imang makanja ni magay makada angka na pasida kata tapi angka to tau panrita nasa jolo-jolo iya tu imange wali tau na puji po ng Allah Ta'ala ilaw doang matoki tasuruti te milaw doang ini madu-madupat tu tapi ako din nasampa po imang idi bawa na bacay Pak Megatoto tahu nasam dia nasam Pak Imang lanu bawan na muli tahu dia nasam paja nasam guru tapi tanya sampajang ini terima dong ya Pak angkat tahu dia nasam paja tu ni terima dong na jadi aja tak ada masam paja pitena terima dong na de angkat tahu dia nasam paja ni terima dong na apa dia berkaitan sampajang si bapak dong de walaupun sholat itu adalah doa jadi angkat tahu ya na de to nang kana balle ya tu tahu makura balle na makura mita nu makalelian itarima doon na to yami kumegay balle na marajirajit to makade guru te kumegay itarima doon mo aparangi gare siratu 20 wanin aja mo balle siratu 20 wanin aja mo balle insyaallah lisa risikiri siratu 20 wanin aja mo balle yo pwede di kapan irulle termasuk de nawa dito macay gangka yarode to macay insyaallah jadi ya kung kata nuletang dia na pacay-cayran dito na pakbalyang insyaallah magampang itarima doon na tapi maraji-raji ngerodi di sangi iro balewe na tulimelo mupa itu makiro sakira ya narubu ya jadi tidak masalah miro pasangangi ini imange ustaz yang kaya iya tuh makan jalan dak ko sunnahnya itu asam paja sunnah ki okobolana tahu talawi napaki milaw do jadi maka da sampajangan sampaja sunnah hajat apa iya tu toma baca da salama hajat podangi maka da aga je rotanu maka da meki je mapamula untuk misalnya mapatatong elo ni masampaja sunnah oko ni suju pacapurang milaw do pura ki mabera sallam tilaw do makan jala da kibaca ya kana budu ya kana stai ilawani epongi atau kanyati tapas salama ya romelo na pamulay jama-jama decing aja tapalapa ipulo ko salama kata bakir tilon tapak barakai suju pacapura si matu ilodongan ni namun andre mama ni tu andre ko puray nasaba okiro na poko pak dongang isang pajang apa de gagal laway ko masampajang itay na sibat tu ha makiro akhiru kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.